Kaitseväe erinevates väeosades viiakse läbi SBK lõpurännakut. Sõduri eksamid ja praktilisi oskusi, mis kestsid 2 päeva, kontrollis ka staabi ja sidepataljon. Toimub siis staabi sidepataljoni staabi kompani sõduri rännak, mille jooksul staabi kompani ajateenijad läbivad või siis nüüdseks on läbinud, nagu on näha, 46 kilomeetri pikkust siis rännakut. Sõduri rännaku eesmärk on testida ajateenijate üksikmehe oskusi ja teadmisi. Muidu me selgitame välja ka tegelikult staabi kompani kõige kiiremat jagud, ehk siis kes siis suudab läbida seda radat kiiremini kui teised kaasvõitlejad. Need poisid, kes praegu rändavad, meil on teinud seda suvisel ajal ja mis mina pidin tegema seda -15 kraadiga, ehk siis talvisel ajal. Need on veits erinevad asjad, veits erinevad tingimused. Et muidu kõik on sama, enam-vähem samasugused eksamid, mõned on juures, ained siis on tulnud, siis mõned on ära võetud. Sõduri baaskursuse lõpurännak koosneb erinevatest kontrollpunktidest, kus kontrollitakse sõduri oskusi, näiteks raadioside, sõjatopograafia, käemärgid ja liikumisviisid. Terve sõduri baaskursuse jooksul tuleb õppida seda, mida teile instruktorid õpetavad. Ja tuleb neid hästi hoolikalt kuulata, nende soovitusi, nende nõuanded. Et siis ilmselt sõduri baaskursuse rännakul ei teki probleemi. Üldiselt minu jagu sai nagu hästi sõduri eksamitega hakkama, et kindlasti oli viga, aga usun, et paljud nendest tulid lihtsalt väsimusest, rännaku väsimusest. Kõige raskem ülesanne oli vast liikumisviisid, kuna täna oli lihtsalt üldiselt nagu kehv ilm selle jaoks, et metsalune oli märg ja natuke tiiris moraali maha, aga pärast mõningast käimist nagu sai riided kuivaks ja oli kõik korras.